Bonjour quatrième primaire, vous me manquez beaucoup. Bienvenue au deuxième semestre de la langue française. ازيكم حلوين وحشتوني جدا جدا. اهلا بيكم، هنبدأ مع بعض ان شاء الله كده الفصل الدراسي الثاني للفرنسي. Tout d'abord, on commence par la présentation. Un petit rappel، هنفتكر كده مع بعض comment je fais la présentation. أقدم نفسي ازاي بسرعة كده، يلا. Comment tu t'appelles? Comment tu t'appelles? Ou comment t'appelles-tu, c'est le même, هي. Alors je réponds وأقول je m'appelle et mon prénom. أي حد يسألني comment tu t'appelles أرد أقول له je m'appelle أنا اسمي avec mon prénom. Je m'appelle Nada, je m'appelle Karim, je m'appelle Nadine, je m'appelle Maha. Quel âge as-tu? How old are you? Quel âge as-tu? Alors je dis j'ai, le verbe avoir, فاكرينه? Le verbe avoir avec un nombre et le mot en. J'ai 30 ans, j'ai 14 ans, j'ai 11 ans, j'ai 12 ans. En quelle classe es-tu? ده كمان le verbe être. En quelle classe es-tu? أقول je suis en quatrième année primaire. Je suis en quatrième année primaire. Classe A, classe D, classe E، كل واحد والكلاس بتاعه. En quelle école es-tu? En quelle école؟ طبعا école يعني school، احنا عارفين. En quelle école es-tu? Je suis en Al-Ahram moderne. Je suis en Al-Ahram moderne. Comment ça va? Ça va bien, merci. يبقى احنا دلوقتي مع بعض افتكرنا la présentation بشكل سريع كده. Bonjour, bonjour, comment ça va? Ça va bien, merci. Comment tu t'appelles? Je m'appelle وأقول mon prénom. Quel âge as-tu? J'ai 10 ans, j'ai 11 ans وأقول mon âge أقول سني. En quelle classe es-tu? Je suis en quatrième primaire. En quelle école? Je suis en Al-Ahram moderne. Comment ça va? Ça va bien, merci. ولو أنا همشي وأخلص خلاص au revoir, au revoir. À bientôt, à bientôt. طيب نبدأ بقى مع بعض السمستر بتاعنا. احنا كان عندنا اللسون بتاع الادجكتيف بوسيسيف كنا شايلينه معانا من البروميير سمستر، هنبدأ بيه هو الأول. الادجكتيف بوسيسيف لسون سهل جدا جدا، عايزين نذاكره ونفهمه مع بعض. adjectif possessif يعني صفات الملكية. les adjectifs possessifs يعني صفات الملكية. بيعملوا لي ايه les adjectifs possessifs دول؟ ils indiquent le possesseur. يعني ايه il indique le possesseur؟ بيحددوا لي الشخص المالك لحاجة معينة. يعني ايه؟ يعني لو انا عندي حاجات بتاعتي انا يبقى انا possesseur. je possède quelque chose. عندي حاجات معينة. لو أحمد mon ami il possède quelque chose، عنده حاجات خاصة بيه، عنده crayon، عنده cartable، يبقى أحمد le possesseur. بستخدمهم في إيه les adjectifs possessifs؟ بستخدمهم عشان أتكلم على البوسيسيون بتاعتي دي، الملكية بتاعتي. par exemple je احنا عارفين ان je يعني I، je يعني I. لو أنا اللي بتكلم على حاجتي الخاصة بيا والحاجة دي masculin هقول mon، زي par exemple mon cartable، mon crayon، mon livre. طب لو بتكلم على حاجة بتاعتي بس هي féminin هقول ma gomme، ma règle، ma jupe par exemple. طب لو بتكلم على حاجة بتاعتي بس pluriel، أنا عندي beaucoup de choses، هقول mes. Par exemple, mes livres, mes cahiers, mes stylos. يبقى لو أنا اللي بتكلم على حاجتي أنا بتكلم je هقول mon، ma، mes. طب لو أنت اللي بتتكلم tu، أنت اللي بتتكلم على حاجتك، لو حاجة masculin هنقول ton، هقول لك يلا يا أحمد طلع ton livre. طب لو بكلمك على حاجة بتاعتك féminin، ما فين ta jupe؟ فين الجوب بتاعتك الغوز اللي طلبناها؟ تا جوب. طب لو بكلم نادين أو أحمد على حاجات كتير بتاعتهم أقول لهم يلا طلعوا تي ليفغ، طلع تي ليفغ، طلع كتبك، يبقى ton ta tes. Encore une fois mon ma mes ton ta tes. طيب لو احنا بنتكلم على حاجة
أحمد أو حاجة معها وهم مش معانا il أو elle. هقول son sa c'est. يعني par exemple أحمد a oublié son cartable. نسي الكارتابل بتاعته. نادين a trouvé sa robe. لقيت الغوب بتاعها. نادين a trouvé ses clés. لقيت الكلي بتوعها المفاتيح بتوعها. يبقى mon mamé ton tate son sa c'est. طيب كل الكلاس مع بعضه يعني نو احنا نو وي بنتكلم على كل الكايهات بتاعتنا مثلا بتاعت الفرنسي. اقول notre cahier notre livre nos affaires. يبقى لو حاجة ماسكولين اقول notre كتاب الفرنسي بتاعنا notre livre de français. طيب الاستيكة بتاعتنا notre gomme او notre classe فصلنا كلنا. والفصل كلمة féminin classe c'est féminin. أقول notre classe est propre فصلنا نضيف. طب لو احنا بنتكلم على كل الكايهات والليفر بتوعنا ودي حاجة pluriel هقول nos cahiers nos livres. طيب أنا بكلمكم انتوا toute la classe vous يعني انتوا هقول votre livre de français كتاب الفرنسي بتاعكم. votre classe نظفوا لي يلا votre classe. vos cahiers vos livres. يبقى نقولهم تاني mon mamé ton tate son sacé notre nos votre vos. آخر حاجة خالص لو بتكلم على حاجة beaucoup de garçons أو الحاجات الخاصة beaucoup de filles هقول leur avec S لو الحاجة اللي بنتكلم عليها pluriel. طيب عندي remarque petite note مهمة أوي إني أعرفها. لو أنا عندي كلمة féminin بس elle commence par une voyelle. كلمة féminin بتبدأ بفويل زي كلمة école أو كلمة amie يعني صديقة. ما ينفعش أستخدم معاها الادجكتيف بوسيسيف بتوع الفويل. طب أعمل إيه؟ أروح عند الادجكتيف ماسكولين وأستخدمهم. Par exemple Alice mon école est grande. mon école est grande. Voilà استخدمنا هنا الادجكتيف بوسيسيف ماسكولين. ليه؟ pourquoi؟ علشان كلمة école كلمة qui commence par voyelle بتبدأ بالE و c'est une lettre voyelle عشان كده استخدمت لها mon école. nous saluons nos camarades nous أول ما أشوف النو أعرف على طول إني هروح للصف بتاع notre nous. وكلمة camarade كلمة pluriel se termine par S أهي عشان كده اخترت لها nos camarades. ils oublient leur livre. أول ما شفت الإل عرفت إني هختار من leur. شفت الفو هطلع على طول للصف بتاع votre vos. شفت كلمة je يبقى هختار mon ma mes. voilà. هنحل مع بعض الإكزرسيس. remplacer les points par adjectif possessif. هعلمكم بقى ان سكري. هقول لكم على ان سكري نعرفه مع بعض. دايما ابص انا عندي بوين اهي نقط هحط فيها ادجكتيف بوسيسيف. اجي قبل النقط وابص. قبل النقط يعرفني انا هختار انهي صف mon mamé ولا ton tate ولا son sacé. لقيت elle يبقى هطلع على طول عند ايه son sacé. طيب انا كده اخترت اهو. اجي بقى بعد النقط أعرف هي son ولا sa ولا c. لقيت فيها s يبقى هختار على طول c. elle voit ses cousins le soir. عرفنا؟ نيجي عند هنا أبص قبل النقط عشان أحدد أنهي صف. Ali c'est un garçon يبقى هختار mon mamé ولا ton tate ولا son sacé. très bien son sacé. واجي بعد النقط اشوف كلمه sport دي كلمه ماسكولين يبقى هقول son sport préféré. وهكمل على كده الاكزرسيس وبعدها نحل الدفوار ونوريه للمدام dans le bouclé. maintenant on a fini. étudiez bien
Faites vos devoirs et envoyez-moi. Merci pour vous et au revoir.